วัสดีค่ะพนิษฐ์นาถ ฉัตรวิไลค่ะและนี่คือรายการสิงห์สโมสรค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่แมนดารินโอเรนเตนกรุงเทพค่ะซึ่งที่นี่แหละค่ะเป็นสถานที่แรกที่เป็นต้นกำเนิดของรางวัลซีไรท์นะคะและทางด้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นหินอ่อนที่บันทึกชื่อของผู้ได้รับรางวัลซีไรท์ตั้งแต่ปี 1979 นะคะจนถึงปี 2005 ค่ะและในวันนี้ค่ะเราจะมีโอกาสได้พูดคุยกับนักเขียนสิงคโปร์นะคะซึ่งเป็นนักเขียนที่ได้รับรางวัลซีไรท์ของสิงคโปร์เป็นคนแรกเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันเลยค่ะและตอนนี้ค่ะเราอยู่กับนักเขียนสิงคโปร์ซึ่งเป็นคนแรกที่ได้รับรางวัลซีไรท์นะคะนั่นก็คือคุณเอ็ดวินนาตาซันทัมบูนค่ะสวัสดีค่ะ Hello. Welcome to Thailand. Thank you. It's my great pleasure to meet you here. My pleasure and to be here. Thank you very much for joining us today. Oh, my pleasure. Okay, thank you very much. ค่ะคำถามแรกนะคะก็จะถามว่าคุณทัมบูนเนี่ยนะคะเริ่มในการที่เป็นนักเขียนที่เป็นกวีอย่างไรนะคะ First of all, could you please tell us how did you start out as a poet? In Singapore, when we were a colony, the educational system used English. And as I moved up from primary school to secondary school, I read quite a bit of poetry in English. It was part of the syllabus, and I was interested in poetry. And as time went on, I got more fascinated with the power of the words, the beauty of words, the rhythm, the sound, how when words are assembled in a poem is easier to remember, and how some of the words had color, had mood, and so on. So I asked myself, why not I try write a little bit? So I tried out writing, and the first few poems, of course, were very bad, very, very poor, but they were the best I could do at that time. But I got excited with words, so I started writing more and more, and that's how I started writing poems. คุณทัมบูนนะคะก็ตอบเราว่าด้วยการที่สิงคโปร์เนี่ยนะคะเป็นอาณานิคมนะคะก็เลยเป็นประเทศที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษนะคะซึ่งเริ่มต้นค่ะคุณทัมบูนก็เรียนภาษาอังกฤษแล้วก็มีโอกาสได้อ่านบทกวีมากมายนะคะแล้วก็รู้สึกว่าบทกวีเนี่ยมีความไพเราะภาษามีความงดงามนะคะแล้วก็ที่สำคัญบทกวีก็สามารถที่จะทำให้จดจำถ้อยคำได้ง่ายขึ้นเพราะว่าความคล้องจองกันนะคะคุณทัมบูนก็เลยเริ่มต้นในการที่จะหัดเขียนบทกวีค่ะแต่ว่าการเริ่มต้นก็ไม่ง่ายนักนะคะเพราะว่าตอนเริ่มต้นแรกๆนั้นก็ต้องยอมรับว่าเขียนได้ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นในการเป็นกวีของคุณทัมบูนนะคะโอเค So when I studied literature, I studied it not merely in the ordinary way of learning about a subject, its disciplines, its methods, its strategies, and so on. When I studied poetry, English poetry, I was on the lookout of how the poet used his language, how he managed his language, how he manipulated his language. So I found these poems a tremendous source of instruction. So I learned the poetry, and as I learned, it taught me how to write. เมื่อคุณตัมบูนค่ะมีโอกาสได้เรียนเกี่ยวกับวรรณกรรมนะคะคุณตัมบูนก็ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของบทกวีด้วยค่ะซึ่งเรียนศึกษาบทกวีอย่างจริงจังนะคะแล้วก็บทกวีเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่สอนคุณตัมบูนเองด้วยคุณตัมบูนศึกษาบทกวีก็สอนคุณตัมบูนนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของวิธีการเขียนแล้วก็วิธีการถ่ายทอดความรู้สึกในบทกวีค่ะต่อไปนะคะจะถามว่าใครหรือว่าอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณตัมบูนเป็นกวีนะคะ What is or who is your inspiration to be a poet? I think your inspiration doesn't remain the same. The sources change as you grow older. When you are young, when I started, it was just the sheer fascination with words and the fascination generated by words that was my inspiration. But as I grew older, as you move through, your inspiration comes from the main forces of your life at that time.
Like when we were at the university, it was our feeling of nationalism, of purpose, of wanting to be free. That was the inspiration. And as time went on, the poems I wrote about the growth of Singapore as a nation, that is after we became independent, became internal self-governing. That's where the inspiration changed. And as you grow older, the subject again changes. Religion, for instance, God. I was born into a Christian family, but I went to church, but I wasn't a serious practicing Christian. Okay. And for many years I didn't go to church. But the last 10 or 15 years I started going to church. So God, and I'm a Christian, God is a major inspiration. But not the only one. My grandchildren sometimes inspire me. And of course one's wife, provides inspiration. The poems you write for your wife, that's a great source of inspiration. And friendships. So the inspiration really is a subject or theme or moment about which you have strong feeling. คุณตำบูนนะคะก็บอกว่าแรงบันดาลใจของคุณตำบูนนั้นมีหลากหลายมีมากมายเลยค่ะแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเมื่อเขาได้โตขึ้นนะคะอย่างเช่นตอนเด็กๆเนี่ยนะคะอินสปิเรชันแรงบันดาลใจก็มาจากความชอบในคำศัพท์เนี่ยแหละค่ะแต่เมื่อมีโอกาสโตขึ้นได้เรียนมหาวิทยาลัยนะคะแรงบันดาลใจก็มาจากความที่ต้องการที่จะเป็นอิสระนะคะต้องการที่จะต่อสู้เรื่องของเชื้อชาตินะคะและเรื่องของการเป็นอิสระของสิงคโปร์ค่ะต่อมาค่ะแรงบันดาลใจนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปเมื่อสังคมเปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกันนะคะรวมถึงอีกหนึ่งแรงบันดาลใจก็คือแรงบันดาลใจในพระเจ้าค่ะด้วยความที่คุณตำบูนนั้นเป็นคริสเตียนนะคะก็จะมีโอกาสได้ไปโบสถ์บ่อยครั้งแม้ตัวคุณตำบูนเองบอกว่าอาจจะไม่ใช่คริสเตียนที่เคร่งนะค่ะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจหลักของคุณตำบูนเองเลยนอกจากนี้ค่ะครอบครัวก็เป็นแรงบันดาลใจเช่นกันภรรยาก็เป็นแรงบันดาลใจในการที่จะทำให้เขียนงานต่างๆนะคะคุณตำบูนบอกว่าแรงบันดาลใจนั้นมีได้หลากหลายรวมถึงเพื่อนแล้วก็ความสัมพันธ์กับเพื่อนด้วยนะคะแล้วก็การที่จะเขียนบทกวีขึ้นมานะคะก็จะมีประเด็นมีเรื่องราวต่างๆที่แตกต่างกันไปที่จะทำให้คุณตำบูนนั้นได้มีโอกาสถ่ายทอดค่ะคำถามต่อมาค่ะก็จะถามว่าคุณตำบูนนะคะมีวิธีการฝึกฝนอย่างไรให้กลายเป็นนักเขียนหรือว่ากวีมืออาชีพค่ะโอเค What kind of training did you have to become a professional poet? I think I can imagine maybe in Thai you can use the word professional poets. Every poet is a professional. Okay. Every poet is an amateur. Okay. You are a professional poet presumably because you spend most of your life writing. That's fair enough. Now, the training you get is the training that you learn yourself. As you revise, as you read more poetry, you read other poems and so on, and that's the kind of training. The training is using your language, keeping it active, energizing your language, giving it subtlety, tones, okay, giving it color. And an important thing is the grammar and the syntax and the structure of your poem. Because poetry is words put together. So you pick your best words, and to use a phrase used by an English poet called Coleridge, the best words in the best order. So best and best, always the best. So every time you write at the limits of your style. And as you revise, as you do it, you're teaching yourself. You're teaching not only yourself, you're teaching your language. You're teaching your sense of structure. You're teaching your sense of sequencing. You're teaching the handling of grammar. Where to put a comma, where to put a full stop, where to put a dash, or how long must your lines be. Sometimes your line ends on a word, that word is at the end of the line, hey, not so good, I must put it at the head of a line. So you bring it down. So you teach yourself, and your own experience becomes your best teacher. Nowadays, of course, it's a bit different because you have creative writing schools, and the Americans started it. Now, what is a creative writing school? Like you do a master's in fine arts, you do a master's in creative writing or whatever. Now that, I've always been in favor of that because it provides a number of things. You cannot make a person into a writer unless a person has talent.
You cannot make a person into a painter unless a person has got talent, and more than talent. Now, I can sketch a little bit. All of us can sketch a little bit. But our sketches are like exercises. They don't resonate. They don't make you come back to take a second look, make you come back to take a third look. But what it gives you is technique. And also it gives you a situation, a context in which you can discuss with other writers if you are doing an MFA. You can discuss with your teachers. You have an atmosphere, you have a context where you can do all these things. But above all, you have your teachers and your classmates to help you criticize the poem, talk about your poem, say why they think it is strong, why they think it is not strong. So a creative writing setup is very useful and helpful in that way. It's a bit like a pressure cooker, all right? But ultimately, you make yourself into the writer, not the school. โอเคถามนะคะว่าทำยังไงถึงจะเป็นกวีมืออาชีพได้นะคะคุณตำบูลบอกว่าคำว่ามืออาชีพนะจริงๆแล้วกวีทุกคนนั่นแหละค่ะเป็นมืออาชีพนะคะกวีทุกคนค่ะสามารถที่จะสร้างสรรค์งานได้อย่างมีเอกลักษณ์ได้นะคะสำหรับเทคนิคของคุณตำบูลนะคะนั่นก็คือการจะต้องเรียนรู้จักตัวเองนะคะแล้วก็รู้จักใช้ภาษาที่เป็นของตัวเองด้วยใช้ภาษาอย่างมีสีสันรู้จักใช้ไวยากรณ์นะคะเพราะว่าบทกวีเนี่ยคือการให้คำต่างๆเนี่ยมาอยู่รวมกันนะคะแล้วก็ต้องเลือกใช้คำที่ดีที่สุดแล้วก็ทุกๆครั้งที่เขียนนะคะทุกๆครั้งที่ถ่ายทอดความรู้สึกลงไปผ่านบทกวีทุกๆครั้งนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่คุณสอนตัวเองสอนการใช้คำสอนตัวเองในการใช้ไวยากรณ์เพราะคุณจะรู้ว่าคุณจะใส่เครื่องหมายคอมมาไปตรงจุดไหนนะคะและสิ่งนี้แหละค่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณตำบูลบอกว่าอีกวิธีหนึ่งนะคะนั่นก็คือการเรียน creative writing นะคะนั่นก็คือการเรียนการเขียนสร้างสรรค์เมื่อคุณมีโอกาสที่ได้เรียนการเขียนสร้างสรรค์นะคะคุณก็จะมีโอกาสที่จะให้เพื่อนๆแล้วก็อาจารย์นะคะมาถกเถียงกันมาแลกเปลี่ยนกันว่าการเขียนของคุณนั้นเป็นอย่างไรมาวิจารณ์งานของคุณนะแล้วก็จะสามารถพัฒนางานของคุณได้ค่ะค่ะเราได้รู้จักคุณตำบูลนะคะในเรื่องของความคิดแล้วก็สิ่งที่ทำให้คุณตำบูลนั้นเป็นกวีที่มีความเป็นมืออาชีพได้ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรามาคุยกันนะคะว่ารางวัลซีไรท์ในความเห็นของคุณตำบูลนั้นมีความสำคัญมากขนาดไหนค่ะแล้วก็ประเทศสิงคโปร์นั้นเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของวรรณกรรมแล้วก็การอ่านการเขียนอย่างไรติดตามกันได้ในเสียงสโมสรค่ะAmong sensitive vases, sick birds lamenting sudden fading flowers, and those delicate golden statues caught in some potent gesture, you are captured by serenity, Kuan Yin upon a lotus. Conversation fades, time splits itself. There are centuries here in these images, many generations left these signs of contemplation, embodiments of hope, despair, in art. The art of living, of mounting better worlds, man emerging from the dark made dreams, tame nightmares into lovely moving monuments, each a voice stealing upon you, conversing softly out of its secret heart. This jade pomegranate is succulent. That ivory boat will always sail to Mogadishu, taking Chenghe by our city. In that corner, intimidating himself, a cutish lion glares. Halfway up the wall, in Poseidon, a rare Hanuman. He ravished the gardens of heaven, covered the gods one weekend, was tamed and sinonized, absorbed, given a role, then adventured home to India in search of texts. He scratches still in Kung Fu fashion. On a plinth lee of the iron staff, whose gentle heart belies the terror of his faith, remains a comfort.